dipanjatkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala. Saya dan rakan-rakan berkesempatan diberi kesihatan dan tuan-tuan dan puan-puan oleh Allah Subhanahu wa taala pada petang ini dapat kita beramal dan dapat bertemu di sekitar dalam bulan mulia, penghulu kepada bulan Ramadan yang dikasihi pengurusi penganjur rakan lama saya Datuk Ramli II, yang dikasihi Saudara Aziz, ramai sangat di sini, Datuk Jaujan yang berhormat, yang dikasihi Datuk Aidin, yang dikasihi Datuk Adnan Putih berada di sini, mana si Mahdi berada, si Harun, dah dapat sebut satu persatu, si Yusri yang nampak betul semua. Hadirin yang dihormati sekalian, terima kasih banyak di atas kehadiran semua pihak. Pada hari ini minta ampun, minta maaf kesalahan dalam bulan berpuasa datang kemari untuk bertemu. Kehadiran saya ke sekitar ini bukan hanya menyemarakkan siarnya Islam, bulan yang baik, bahkan juga saya telah minta dengan rakan saya Datuk Ramli supaya kumpulan asnaf yang ada untuk memberikan sedikit sebanyak kita dapat mengulurkan bantuan yang sedaya kita mampu, kerana kita sedar dan tahu keadaan kita di kampung-kampung ini bukannya senang. Ada setengah kampung airnya pun bermusim datang. Saya kata orang balik daripada Ladatu Kunak, semua saya ke Kunaknya, ke Ladatunya, ke Tungkunya, jalannya na'udzubillah. Namun demikian, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Di atas limpah kurnianya diberi kekuatan untuk membolehkan kita dapat bertemu dalam bulan yang baik. Cuma sedikit sebanyak ada yang bukan Islam di sini, ada yang Islam. Kepada umat Islam, saya ingin peringatkan, bukan hanya kepada diri saya, malahan kepada yang lain. Diturunkan perintah Allah Subhanahu wa taala kepada umat di muka bumi ini bukan hanya menunaikan salatnya, ibadat-ibadat yang diwajibkan kepada umat, diantaranya ialah bulan yang mulia ini, penghulu kepada bulan. Hari ini penghulu kepada hari Minggu, hari-hari penghulunya hari Jumaat. Dikumpul orang kampung ini, tidak kira bangsanya, sama ada Bruneinya, Kedayannya, Cinanya, ataupun KDM-nya, asalkan dia Islam, dikumpul. Itu penghulu kepada hari, penghulu kepada bulan Ramadan, penghulu kepada zaman, yaitu rukunnya menunaikan ibadat haji. Tidak lama lagi, ya, selepas ini bulan puasa kita akan menunaikan ibadatnya haji itu, ya. Pasal apa itu dikumpul umat? Tidak kira kalau haji itu datangnya dari Amerika, datangnya dari China, datangnya dari Afrika, berkumpul, dipertemukan umat. Tidak kira kulitnya putih ke hitam, asal dia Islam, berpegang dengan janjinya, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Tiada Tuhan disembah melainkan Allah dan Muhammad itu pesuruh Allah. Maka wajib ke atas dirinya. Agama ini tidak ada paksaan. No compulsion, orang putih bilang. Mesti ada keredaan dia. Jangan kita paksa orang perlu agama ini, perlu agama ini. Mesti ada keredaannya. Selagi dia tidak ada keredaan, tiada willingness, maka perintah Allah SWT sama ada 5 waktunya, sama ada zakatnya, sama ada puasanya, tidak akan wajib ke atas dirinya itu. Namun demikian, bulan puasa ini, orang Kristen pun ada puasa dia itu. 40 hari itu. Kita cuma sama ada dari 1 hari bulan kepada 29 ataupun 30 sampai ke 30, tidak sampai 31 bagi bulan Ramadan itu. Ya, tapi saya nampak kemarin dulu saya di
Tawau, saya nampak bulannya hampir sudah separuh itu. Lebih dari separuh sudah. Namun demikian perintah ini diperingatkan kepada umat di muka bumi ini. Ibadat puasa ini bukan hanya menahan nafsu. Tahan nafsunya bukan hanya dari segi makanannya. Nampak di depan itu bubur kacangnya, tidak boleh dipegang itu. Jangan cerita mau di mama. Tinggal saja menengok. Kenapa itu? Rezeki ada tapi tidak boleh dimakan. Disuruh ditahan nafsunya itu. Pasal di antara perjuangan umat yang paling berat ini nafsu. Kadang mau kereta besar, mau rumah besar, macam-macam yang besarnya itu. Duitnya pun mau besar, proyeknya pun mau besar. Kalau dikasih proyek kecil, dia tidak mau. Seumpama proyek, bila kita memerintah, pertama saya tekankan di Sipitang, kita hidupkan SFI. Masa saya ketua menteri, SFI hidup, tidak mati. Walaupun kilangnya tidak bergerak, kilangnya tidak berjalan, tapi 2.000 orang di Sipitang saya bayar gaji. Wallahi wabillahi watallahi. Zaman saya jadi ketua menteri, saya bagi arahan, jangan tidak bagi gaji orang Brunei, orang Kedayak, semua orang di sini. Banyak orang di sini, orang SFI, bayar gaji mereka. Mana tidak dapat gaji? Kau ada gajimu itu. Dulu, masa saya jadi ketua menteri, saya bagi arahan, jangan tidak bagi gaji. Pasal itu saya maklumkan, perlu dihidupkan. Kayu ini kayu yang paling mahal. Tidak ada tempat di dunia yang tanam kayu sampai 500.000 ekar tanah. Cuma di Malaysia, tidak ada di Indonesia, tidak ada di Filipina, tidak ada di Thailand, tidak ada di mereka. Hampir 700.000 tanah yang ditanam dengan kayu akasia. Cuma di Sipitang saja ini. Pasal itu bila saya berunding dengan di China, saya maklumkan dengan peniaga di China. Buat kilang, kerjasama. Pasal kilang ini bukan kita punya, sudah dijual. Yang menjualnya musim PBS. Si William Cheng. Waktu itu si William Cheng banyak dijual kepada William Cheng, dijual kepada India. Lepas itu masuk dalam bank. Sekarang ini masih ada lagi utang bank. Saya beritahu dengan pelabur itu, kau bayar utang berapa bilion, saya tidak mau bayar. Kau pegang 70%, pasal itu kita tidak punya lagi. Pasal saya ada kuasa 2%. 2% saja. Kuasa ketua menteri selagi tidak turun tanda tangan, kayu di Sipitang tidak boleh diputung oleh mana-mana pihak. Itu kuasanya. Dalam enactment perlembagaan negeri Sabah, selagi tidak turun kuasa itu. Saya beritahu, saya tidak mau sayang. Satu kayu pun saya tidak mau diputung di Sipitang ini, SFI ini. Bukan ada buruk, biasalah kayu ini di hutan pun buruk. Macam juga kita, manusia ini mana ada mati, tapi tua itu ada. Umurnya macam saya siram di dua ini lebih kurang saja. Cuma dia ini ada abang, macam abang saya sikit dia, siram dia dari dulu zaman-zamannya. Dia ini jenis manusia, bicaranya terus terang, kalau tidak betul dia cakap depan-depan, tapi jiwanya, surga ini orang baik hati si Ramli ini. Lebih baik orang yang cakap depan daripada di belakang. Beramal. Pasal itu, bulan puasa ini diperintahkan kepada umat menahan nafsu. Tapi selain daripada kita menahan nafsu, dibimbing umat ini. Pasal apa bulan puasa dibimbing? Diminta kepada umat supaya nilai-nilai kejujuran, keikhlasan dibimbing. Bulan puasa ini jujur kita, jangan tidak jujur. Mungkin manusia tidak nampak. Jangan kau di belakang rumah dulu musim Jepun, bukan musim Jepun lah, tahun 70-an kan, 60-an, tahulah orang-orang tua kita mana ada lagi yang Papua diputuskan semuanya pasti waktunya sama buka puasa. Sekarang ini semua waktu sama. Dan dari Sipitang jam 6.50 ke 50 aja berapa?
Dikasih pendeknya lagi 6.30 dia bilang. Mau makan cepat. Di sini 6.30 bukan 50 ya. Kau tak mau 50. Di Tawau saya baru balik dari sana 6.21. Mananya ada perbezaan waktunya. Itu diturunkan fatwa oleh para ulama supaya kita mengikut waktu di tanah Arab lain. Di Kuala Lumpur 1 jam buka puasa, di Sabah 1 jam awal buka puasa. Tapi apa itu? Kalau keluar di TV kita sudah makan, orang belum makan. Ini live ini. Sekarang ini live satu Malaysia. Kalau dong tengok Facebook saya, dong nampak di Kuala Lumpur sekarang berada kita di Sipitang ini. Dibimbing umat. Untuk apa itu? Tidak boleh dekat dengan dia speaker. Dia bising sama saya. Mau jauh-jauh dia bilang. Pasal di sebelah ini wanita nanti hukumnya mungkin itu yang mic jangan dekat sana. Ibadat. Dibimbing dalam bulan puasa. Kejujurannya, keikhlasan, ikhlas berpuasa ini. Jangan tidak ikhlas. Karena ini janji kita kepada Allah Subhanahu wa taala, "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Ibadat kita, amalan kita lillahi rabbil alamin, kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya. Mesti ada keikhlasan dia. Kejujuran dia. Mungkin dulu bila saya lawat kampung-kampung waktu tahun 70-an, ada orang itu dia tengok saja, dia bilang belum lagi gelap-gelap sudah isap rokok dia. Dia buka dengan isapnya rokok itu dulu. Aku bilang belum waktu, nanti kita tunggu azan. Keluar dari radio. Dia bilang kalau mengikut orang tua kami ini sudah ikut orang tua. Mengisap sudah dia dulu. Belum makan lagi kue ini. Tidak ada ini. Goreng pisang pun belum dihidangnya. Mengisap sudah. Rupanya dia itu merokok. Kadang-kadang ada dalam bulan itu. Namanya Islam. Tapi di rumah itu kadang-kadang betapuk juga ada yang makan. Pasal itu dibimbing kita dalam Islam ini dalam bulan yang baik. Ikhlas. Mungkin manusia tidak nampak perbuatan kita. Apa yang kita lakukan di muka bumi ini, manusia tidak nampak. Jangan lupa. Kau berjanji kepada Allah Subhanahu wa taala. Setiap tindak tanduk kita bersumpah dengan nama Allah Subhanahu wa taala. Mungkin hari ini manusia tidak nampak. Jangan lupa Allah Subhanahu wa taala nampak itu apa yang kita lakukan. Hati jiwa kita. Pasal itu puasa ini dibimbing kepada umat. La'allakum tattaqun. Hubungan kita dengan manusia Allah Subhanahu wa taala. Amalan kita perlunya kita taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan apa yang kita lakukan di muka bumi ini akan ada keredaan daripada Allah SWT untuk kita terus beramal. Kenapa yang penting seumpama kita, usia kita lanjut. Tapi selagi ada usia kita, siar Islam kita kena simarakan di muka bumi. Pasal itu saya datang kemari. Pasal bukan hanya untuk kenal mengenal, ini datang yang dari kampung ini yang tidak kenal, anak-anak muda sekurang-kurangnya, mereka juga mengenali hukum yang ada, untuk kita tunaikan. Tapi yang penting itu pengabdian kita kepada Allah Subhanahu wa taala di samping kita mencari rezeki di muka bumi ini. Dibimbing umat ini supaya ada kejujuran dia. Jangan tidak jujur itu. Hati kita tidak ditahu oleh orang itu. Tapi Allah Subhanahu wa taala tahu itu. Ikhlas saya waktu saya jadi kerajaan, pastikan jangan 3.000 orang SFI ini. Rumahnya jangan dihalau itu. Elektriknya jangan dipadam itu. Kekal di situ. Pasal saya mau uruskan dengan China. China sudah ada pasaran dia. Ya, waktu itu saya batalkan. Said Mokhtar punya. Cukuplah saya beritahu. Dulu masa Tun Mustafa saya naik, saya kecil. Masa zaman Said Mokhtar tidak boleh saya beritahu. Bagi dengan Sabah balik. Saya mau ambil SFI. Pasal itu, bila saya jadi ketua menteri, tujuan kita tidak ada pegangan saham. Tapi bila saya berunding dengan satu syarikat, kita Sabah memiliki kerajaan Ningdi 30%. SFI kita punya.
Sekarang ini bank punya. Bank ini punya. Bukan kita punya. Mana kan baik daripada 0% kepada 30%. Tapi jauh penting bukan 30%. 2% yang kita katakan golden share dalam perundangan enactment Sabah selagi tidak turun tanda tangan saya, tidak ada satu batang kayu dari SFI ini keluar kemana-mana tempat, kerana ini merupakan rezeki kepada umat di kawasan-kawasan ini. Jadi ini penting kepada kita, kepada umat. Hari ini saya berada, Datuk Ramli 2 tadi cakap yang ini kampungnya ini Kedayan ya. Benar ya? Tapi yang mengunjar Brunei-nya juga. Semenjak kemangkatan Rasul, umat di muka bumi ini, semenjak kemangkatan Rasulullah SAW, berpecah, berbalah di antara umat dengan yang lain. Pasal apa? Mazhab-mazhabnya. Di Iran itu Syiah, di Saudi Arabia, Arab Emirates, Sunni. Pasal puak-puak inilah kadang-kadang tidak boleh duduk semeja, tidak boleh duduk semakan, kena berpuak-puak. Semua ada. Jangan cerita orang Islam. Yang Cina pun ada puaknya, ada Hakanya, ada Ticunya, macam-macam kaum yang ada. Macam juga orang Bajau. Ada Bajau atas bukit, ada Bajau laut, macam-macam juga itu. Tapi jangan lupa besok kita mati dalam kubur tidak kau disambut. Kabarnya ya. Tidak kau dijemput di kubur itu. Semuanya sama saja. Kulitnya, darjatnya. Jarang manusia bila sampai ke kubur dibawa handphonenya di dalam kubur itu. Betul tak? Mati-mati handphone pun tinggal itu. Kalau bekas boleh dibawa ke kubur handphone ini mungkin dia telepon. Susah dibawa ini. Kan? Mustahil dia boleh sedang di dunia boleh dibuka. Masa kan tak pandai membuka handphone. Tapi kerana kita mati janji Tuhan, kau dihidupkan miskin, kau dimatikan miskin. Pasal apa kau dihidupkan miskin? Kau keluar daripada perut mamakmu, ibumu, kau miskin. Tidak boleh makan. Tidak boleh cakap. Tidak boleh jalan lari itu. Tidak boleh bangun. Tidak boleh bercakap. Miskin dia. Jangan bilang tidak boleh cakap, tidak boleh makan. Tidak pun berbaju. Telanjang dia. Miskinnya itu dilahirkan bila dalam perut ibu. Besok mati, tidak ada orang itu membawa ninja turtle-nya. Ramli 2 ke siapa? Kan tidak ada itu. Besok-besok mati dalam kubur, tidak ada orang yang mati pakai seluar dalam itu. Jarang saya nampak ini. Betul tak? Mati-mati miskin, tidak berbaju, tidak berpakaian. Yang tinggal kepada kita amalan kita. Pasal itu amalan itu mesti ada keikhlasan dia. Menunaikan salat, menunaikan ibadat puasa. Berada di muka bumi ini kita berpolitik. Tapi politik ini kalau kita berpegang dengan niat, bahwa ini tempatnya saya beramal, bukan tempatnya saya mengejar nafsu saya. Insya Allah, Allah Subhanahu Wa Taala akan makbulkan doa kita. Saya ini dalam gang politik macam-macam ditawarkan. Jawatan timbalan Perdana Menteri, bulan Ramadan ini saya ceritakan. Datang ke rumah saya orang itu. Tapi itu nafsu itu. Tidak boleh. Pasal saya begitu, saya beritahu saya mau beramal. Sebagai seorang anak Sabah. Ya. Dan ini masih kecil saya. Waktu saya kecil, bukan kecil lah. Sudah sekolah di Sabah College. Arwah Datuk Yasin dulu. Tahulah beliau tu suka pergi laut, naik speedboatnya, istrinya orang daripada, saya ingat dari Singapura kan. Saya masih ingat, kami sana berenang sama dong si Mansur. Mana si Mansur? Tidak ada sini. Anaknya si Mansur itu. Kami pergi sana, tengok-tengok macam mana keadaan. Tapi bila kita mengenang keadaan perubahan yang ada di negara kita pada hari ini, perlu bagi kita untuk umat memperingatkan. Jangan hanya mengikut nafsu itu di muka bumi. Kita perlu makan, kita perlu rezeki yang ada. Ya, bohong orang politik dia bilang tidak perlu duit. Perlu duit itu, tapi bertempat keadaannya. Jangan perkara yang kita ambil itu seakan-akan kita abaikan tanggung jawab kita selaku insan manusia di muka bumi ini. Tidak akan kemana kita.
akhirnya kita akan sampai ke tanah ini. Bila kita sampai, itu yang tinggal dengan kita. Jangan cerita mengikut kita, istri saya yang sehidup semati. Besok saya mati, mana dia masih dia hidup. Saya mati sudah hidup. Apa kau ingat dia ikut sama saya? Saya tahu dia dengar saya punya ucapan hari ini. Dia di Kota Kinabalu ya. Dia sayang sama saya. Hari jadi dia hari ini. Tapi oleh kena hari jadi pun saya beritahu sayang, terpaksa saya pergi Sipitang. Saya janji orang-orang Sipitang jauh baik. Nanti tengah malam saya balik. Ya. Yang penting kepada kita umat, saya berdoa jangan berpecah. Kita di Sabah ini orangnya kaya. Bukan orangnya kaya, negerinya kaya, tapi rakyatnya miskin. Saya bimbang. Hampir 300.000 anak-anak kita mencari nafkah kerja hidup mereka di Kuala Lumpur itu. Kerja di sana, macam-macam kerja orang di Kuala Lumpur. Kita ini tempatnya kaya. Kayunya, emasnya, biji timahnya, gasnya, kekayaan yang ada ini. Takkan kita tidak boleh urus dengan baik untuk kita boleh sampaikan kepada anak-anak cucu kita di masa akan datang. Maka dengan itu kita peringatkan bulan ini bulan yang baik. Pegang dengan hati jiwa kita. Tempatnya kita mau beramal. Bukan hanya dalam kita menunaikan solatnya, ibadat puasanya. Bila kita masuk dalam gelanggang politik, bukan tempatnya itu kita mau bermegah, mewah, kaya raya, berpangkat, berdarjat. Ya, tapi yang penting banyakkan amalan-amalan kita. Maka dengan itu ibadat puasa ini diperintahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala di antara bulan yang cukup penting itu. Maka jangan berpecah umat. Pasal apa diperintahkan? Sekejap lagi kita akan menaikkan solat maghrib. Tapi semua umat di dunia, tidak kira berada di China, tidak kira berada di Afrika, tidak kira dia ada di US, di Arab Emirates, di Sabah, bila menunaikan salat, satu tempat saja dia tuju. Satu tempat saja dia tujunya. Tempatnya itu Ka'bah. Betul lah. Ka'bah satu saja, tidak ada Ka'bah di Iran itu. Tidak ada Ka'bah di China itu, tidak ada Ka'bah itu. Itu kiblatnya itu. Usolli pada maghrib li salasati rada lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Inna salati wa nusuki. Berjanji kepada Tuhan. Tapi satu tempat. Kenapa diperintahkan bahwa daripada Al-Aqsa sampai ditukar ke Mekah kiblatnya itu? Supaya umat Islam ini bukan hanya pengabdiannya kepada Allah satukan. Bahkan ibadatnya perlu ada kekitaan. Jangan ada berpecah. Pasal itu disatukan kiblat itu supaya umat Islam ini jangan berbalah, jangan berpecah, cuma satu dia tempat yang ada. Bulan puasa ini tidak kira bila diperintahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala sama ada kau sultan, sama ada kau raja, sama ada kau kaya raya, banyak duit boleh memegang apa ni, apa nama yang makanan mahal tu saya pun tidak tahu apa. Goreng, aku ni goreng pisang saja aku suka. Ya, macam-macam makanan. Tapi dalam bulan puasa, sekaya mana kita, darjat kita, tahan nafsu itu, nampak makanan tidak boleh dimakan. Pasal itu dipersamakan umat dalam bulan-bulan ibadat Allah Subhanahu Wa Taala. Begitu juga salat, tidak kira darjatnya, ya, tidur di lantai. Begitu juga ibadat haji. Bila kita sampai ke Mekah menunaikan, pakai sainya itu, tidak kira kau darjatnya tinggi, kainnya mesti tidak ada dia. Jarang wanita-wanita yang beli tudung labuci-labuci berkilat-kilat, tidak boleh itu. Kan? Kita pakai ekran saja. Kainnya putih, searatah, tidak kira Sultan Arab kah, Salman kah, siapakah, bila sampai menunaikan ibadat, satu saja. Persamaan dia ada. Tidak kira darjat, begitu juga kita manusia. Sekembali kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala, cuma satu saja. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi. Matinya kepada kita, hidupnya kepada kita. Jadi jangan lupa itu. Ya. Jangan berpecah, ini berpecah umat. Pasal apa pecah? Kadang-kadang itu dalam gelanggang politik. Tapi saya ini di luar masjid. Saya tidak mau cerita politik. Saya mau terbias. Ya. Ini politik belakang ini. Yang penting kita beribadat.
penting kepada kita selaku umat di muka bumi ini supaya disatukan jiwa. Ya, kadang-kadang berpaca itu pasal politik, itunya, ininya, itunya, macam-macam. Mana yang lebih baik, mana yang lebih baik. Tapi mengukur manusia bukan pada lambangnya. Betul tak? Lambangnya itu ukurnya apa? Roketnya, bintangnya, bulannya, kapalnya. Bukan diukur daripada, mengukur itu daripada amalan, perbuatan, mana kebenaran. Ya. Jadi saya berharap berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan kita dipanjangkan usia, diberi kekuatan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk membolehkan supaya kita dapat menunaikan ibadat kita di sepanjang waktu bulan yang baik, supaya ada kesatuannya. Jangan pula kita berpecah belah di antara umat, tidak mengira agama bangsanya. Jangan. Terkadang itu oleh kena dia orang Cina, kena dia orang KDM, kena dia orangnya lain. Jangan berbalah. Ya. Terkadang itu saya nasihatkan. Ada satu di Tawau kemarin dulu, bila saya berucap. Yang ini ada juga tauki ikut dengan saya, tapi dia tidak puasa, dia ikut buka puasa. Taukinya ada kedainya. Jadi saya bagi contoh sama dia. Yang ini tauki ada kedainya. Di kedainya itu ada 5 orang pekerjanya. Yang bekerja di kedai ini muda Islam, orang Melayu. Dia dapat gaji 1.000 satu bulan. Yang Cina bagi gaji. Lepas itu orang Melayu ini balik daripada rumahnya, digunanya duit 1.000, gajinya di kedai itu untuk kasih makan anaknya. Kasih sekolah anaknya. Yang sekolah ini yang makan ini orang Islam, yang kasih gaji ini orang Cina. Takkan kita mau berbalah, mengukur manusia amalan itu. Jangan dikira dengan kulitnya itu. Oleh kerana ini bangsanya, oleh kerana ini agamanya. Jangan berbeda-beda. Pasal itu diturunkan firman Allah SWT dalam ayat, Qul ya ayyuhal kafirun la'abudu ma ta'budu la antum abiduna ma'abud wa la ana abidu ma'abadtum lakum dinukum waliyadin. Apa perintah Allah SWT? Diperingatkan. Tuhan saya sembah, Tuhan kau lain kau sembah. Tapi agama kau dengan agama kau, agama saya dengan agama saya. Itu perbedaan dia. Perlu jangan kita caci agama orang lain. Itu agama dia. Itu kepercayaan dia. Ya? Bagi kepercayaan kita berbeda. Di antara perbedaan yang paling besar di antara Islam dengan yang bukan Islam ialah ayat. Perintah Allah SWT diturunkan. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ayatnya mudah. Perbedaannya itu. Ini mengikut mazhabnya itu mazhab Syafi'i. Yang afdal. Bukan dari sempurna. Satu, pegangan. Jangan oleh kena perbedaan agama kita, rakyat di Sabah ini berbalah, berpecah. Sayang menyayang antara satu dengan yang lain. Ya, karena kita makhluk Tuhan. Seumpama saya selalu bagi contoh. Cucu saya nampak masih muda, tapi sudah 8 cucu ini. Lebih kurang sama si Ramli 2, kalah lagi si Ramli oleh saya mengkali ini. Bila cucu saya di rumah itu, kadang-kadang dipeluknya kucing itu. Dikasih makannya kucing itu. Bergambar dengan kucing. Tidur lagi di sininya kucing. Itu binatang ciptaan Tuhan. Tidak pandai cakap bajau itu kucing itu. Bukan pandai mengaji itu kucing. Binatang itu. Kalau seumpama itu cucu kita boleh bergaul, boleh tidur bersama dengan binatang, takkan kita umat tidak boleh bersama dengan yang Cinanya, dengan Indianya, dengan kadazannya, dusunnya, mudutnya. Oleh kerana kita berbeda bangsa, jangan. Ini kena dipegang. Kasih sayang antara satu dengan yang lain. Jangan berbeda-beda. Oleh kerana kadang-kadang pahaman politik ini yang jadi merosakkan kita ini. Kadang-kadang ditanya saya oleh pres itu. Mau kenapa kau solo-solo? Setakat ini solo. Tidak mau gandingan-gandingan, susah. Tuhan sudah beringat, kalaupun kawin, satu sebaik-baiknya. Kalau mampu 4, tapi seboleh-bolehnya 1. Kan? Pasal banyak pikirannya itu susah itu nanti kalau terlalu banyak. Selagi boleh diurus, tidak apa. Tapi itu peringatan Allah SWT. Apalagi kalau banyak gandingan-gandingan. Apa yang tidak kita ganding? Di Sabah ini, kita bentuk Malaysia, tidak ada satu parti pun datang dari Semenanjung. Cuma ASNO, cuma SY, Pangtikcung, cuma APO,
Tun Fuad Stephen, 3 saja itu. Boleh kita bentuk Malaysia itu. Kan? Masakan waktu dulu tidak ada UMNO di Sabah ini. Tidak ada PKR ini. Tidak ada PAS itu. Tidak ada parti lain, tapi kita boleh membentuk satu gagasan di pisau lautan Cina Selatan, semenanjung dengan Sabah, Sarawak dengan Singapura. Boleh digabungkan tenaga bangsa manusia, berbagai kaum, pembentukan Malaysia ini. Itu mampu dilahirkan itu. Kenapa tidak? Ini yang penting orang-orang Sabah ini. Satukan jiwa. Ya, sampai ketikanya ini. Untuk kita selaku umat memikirkan. Bukan saya tidak penting itu. Ya, walaupun saya dinamakan presiden kononnya, presiden warisan. Imam yang afdal, bukan imamnya. Pasal itu, bila saya jadi ketua menteri, salah satu tidak sampai 1 bulan saya beritahu dengan Datuk Aidin. Datuk Aidin, dia menteri agama, undang-undang. Ubah undang-undang di Sabah ini. Saya ubah undang-undang agama. Tidak pernah dibuat oleh Tun Mustafa, tidak pernah dibuat oleh mana-mana ketua menteri. Saya beritahu Datuk Aidin, gunakan undang-undang enactment 1, Ahli Sunnah wal Jamaah. Pasal saya tidak mau di Sabah ini umat Islam berbeda-beda pahaman pasal agama. Ada agamanya, namanya Hambalinya, Hanafinya. Dan saya beritahu enactment yang di Sabah ini sudah ada dalam undang-undang. Di Kuala Lumpur baru saya mau diluluskan ini. Kita di Sabah ini, saya ketua menteri sudah luluskan di situ. Pasal apa? Saya tidak mau umat di Sabah ini berpecah oleh kena agama-agama yang ada dan lainnya itu. Jadi saya berharap dia mengikut satu saja. Ahli Sunnah wal Jamaah mengikut mazhabnya Syafi'i. Ya, bukan saya. Itu mazhab Imam Syafi'i. Ya, jangan pula kamu Sabah ini, pasal ini kadang-kadang YouTube ini lain-lain dari politik. Tidak, itu dalam agama. Mazhabnya satu saja. Ahli Sunnah wal Jamaah. Ya, jadi saya berharap sungguh dengan adanya perbuatan seumpama itu ikatan untuk membolehkan kita menentukan supaya pengabdian diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala senantiasa kita lakukan. Masih panjang masanya? Masih? Ya? Ada lagi? Kau kasih pendek? Nak kasih pendek atau kasih panjang? Ya? Jam berapa sudah? 5:57. Sudah lama lagi. Pasal ada penyampaian nasnaf ini. Jadi saya berharap kepada tuan-tuan dan puan-puan selalu beringat, ya. Dan saya peringatkan di sini Datuk Ramli 2, kawan-kawan saya si Aziz, Datuk Adnan Putih, si Yusri, semua ini orang-orang muda semua, ya, supaya dipikirkan zuriat anak-anak kecil ini, ya, anak-anak kecil, ya, tentukan masa depan kita, kebaikannya itu ada, ya. Kadang-kadang orang-orang kita di sini ini bising ini, oh itu perjanjian 63 kita mesti tunggu sudah 60 tahun, tidak lagi terlaksana separuh, betul tak? Ada yang tunai, ada yang tidak tunai. Jangan tunggu 63 ditunai. Ini pilihan raya, kau punya hak. 63 kita punya hak. Tapi kau punya hak, pilihan raya akan datang. Pasal apa kau punya hak? Ini kau punya tangan, bukan dorang punya, kau punya. Itu hakmu. Tunaikan hakmu untuk masa depan orang Sabah dan cucumu, anakmu itu. Jangan pasal saya itu, tidak. Jangan pasal yang lain-lain itu, jangan. Yang penting masa depan anak-anak kita. Pikirkan anak-anak kita. Kemana kita mau bawa ini? Tapi perjalanannya seperti yang saya nyatakan. Bagi umat Islam, inna salati wa nusuki wa mahyaya mati lillahi rabbil alamin. Beribadat, beramal. Ya, saya mau beramal. Tidak kira bangsa, saya bantu. Ya, sama ada ianya Islam, sama adanya Kristian. Jarang orang Islam. Saya dulu ketua menteri, pergi Tambunan, saya bayar buat gereja di Tambunan. Depan si Pairin saya bagi 2 juta situ gereja ini. Betul. Kamu tanya dong di situ ini. Yang nampak lagi buktinya itu tuh Richard Melanjun itu. Tapi saya juga bagi dengan masjid. Pasal bila saya jadi ketua menteri, bukan saya ketua menteri Islam. Saya ketua menteri Sabah. Ini orang Sabah ini punya. Masakan saya mau pikir untuk saya saja. Ya, pasal itu saya beritahu, bantu kita selaku pemimpin beramal, dan kita beramal seumpama ini hari ini yang puasa orang Islam, tapi yang makan bersama bukan Islam juga makan. Jangan kau tidak makan nanti pun. Tapi jangan sekarang, tunggu bunyi nanti. Pasal nanti kalau sekarang kau tengok yang lain terlena di liur,
Itu jiwanya itu. Mananya kita hormat. Hormat agama lain, hormat yang lain, walaupun berhampiran. Nauzubillah, orang tidak sentuh pun bubur kacang itu. Di depan tangan orang itu. Bubur kacang, apalagi di sana itu sup ayam, sup ekor apa kan? Tapi dorong makan, dorong hormat. Inilah yang budaya kita untuk kita kekalkan saling sayang, menyayang, menghormati agama-agama yang lain. Jangan berbalas, jangan berpecah, ya, supaya jangan perpecahan itu tidak akan membawa banyak kebaikan. Tapi kita pastikan bahwa kita di Sabah mudah-mudahan akan ada keadaan yang kita lakukan. Jangan bimbang sangat. Besok kita perintah SFI, jangan bimbang sangat. Saya akan pastikan kedudukan ini tanah kita ini. 700.000 ekar ini tanah ini. Saya tahu ini. Zaman saya mari Siramli 2 pun sini saya ingat dia Dio Musi Berjaya. Saya pun pegawai kerajaan itu. Saya tahu SFI pasal kami dulu saya Wahab Patel, Tan Sri Ibrahim Manuddin, kami di Project Investment Unit di Jabatan Ketua Menteri. Ya, dorang yang mengurus SFI-nya, Sabah Gasnya, Sabah India untuk rakyat kita di Sabah ini. Sepatutnya itu kebaikan dia. Ya, pasal apa? Bila saya ke China itu, saya bawa orang, saya masuk ke kilang. Di China tidak cukup kertas. Kertas tidak cukup. Kertas nilainya, mutunya tinggi, bukan tissue paper. Tissue paper lain lagi. Kertas buat buku, buat cabinet paper. Nilai tinggi kertas, boleh diproses oleh kilang itu saya nampak. Dengan mata saya sendiri, saya lawat di Shenzhen, di China itu. Maka dengan itu perlu bagi kita untuk bergabung waktu itu, supaya pastikan kita boleh hidupkan anak-anak kita ada peluang kerjaan di Sabah ini. Ya? Ada peluang perniagaan di Sabah ini. Jadi saya berharap insyaAllah berdoa dengan Allah SWT. Pasal tidak lama lagi pilihan raya ini memang berlaku di Sabah tahun ini. Sama ada lepas hari raya ataupun bila bulan 9, kita tidak tahu. Tapi tidak lama sudah itu kalau bulan 9 itu. Mungkin 6 bulan, 4 bulan. 6 bulan kan? 6 bulan. Kalau kahwin pun tunggu 9 bulan baru beranak istri itu kan. Itu pun boleh ditunggu. Masakan 6 bulan dah boleh ditunggu. Benar ya? Ya. Dan insyaAllah jangan bimbang sangat. Saya akan datang ke Sipitang lagi. Ya. Siapa yang mengunjar ya. Nanti saya datang. Saya sudah beritahu dengan si Aziz, Siramli 2. InsyaAllah untuk pastikan supaya dapat kita peringatkan umat kita. Tapi dalam pada itu, cuma kita dalam bulan yang baik seperti yang saya tekankan. Jangan lupa, dalam menanamkan ibadat pengabdikan diri, ditanam nilai-nilai keikhlasan, kejujuran kita. Dalam beribadat berpuasa ini, ikhlaslah. Memandang, ya, pandangan kita, pendengaran kita. Fitnah orang, jangan disampaikan itu. Karena ini bukan hanya menahan nafsu, bahkan juga ini merupakan dari segi keikhlasan, kejujuran kita. Ditanam jiwa kita sebagai Islam. Orang Islam itu ditahan. Jangan ya, macam dulu, kena biasa. Kalau kita selalu berpuasa, pasal itu saya belajar masa kecil saya puasa. Jadi bila saya ditawarkan jawatan timbalan Perdana Menteri, saya tolak. Itu bukan nafsu itu. Orang lain bukan timbalan Perdana Menteri sudah terbang itu. Masalah apa itu? Itu nafsunya itu. Ya, tidak akan kekal itu. InsyaAllah, mudah-mudahan kita akan sentiasa mendapat keredaan Allah SWT dalam kita beramal di muka bumi ini. Tuan-tuan dan puan-puan yang dimati sekalian, sekali lagi saya ucapkan dengan kasih di atas kehadiran tuan-tuan dalam bulan yang baik. Dalam bulan puasa menjadi sebelum buka puasa dan khususnya kepada kumpulan-kumpulan asnaf yang ada saya telah minta rakan-rakan saya. Tidak tahu berapa orang, saya minta supaya dalam 200 orang kita sedikit sebanyak. Bukanlah kita kerajaan, saya tidak ada duit. Sikit-sikit ada. Bagilah bantuan apa yang kami mampu. Untuk mengurangkan bebanan tuan-tuan di sini sekurang-kurangnya. Ya, untuk membolehkan supaya umat Islam dan lain akan dapat keredaan daripada Allah SWT yang baik. Terima kasih banyak. Saya memohon ampun dan maaf. Sebagai seorang insan manusia, kalau ada salah silap saya, ya, sebagai seorang pemimpin, tindak tanduk saya mungkin bercanggah dengan mana-mana pihak. Niat saya terlanjur kata saya. Dalam bulan yang baik ini saya memohon ampun dan maaf kalau ada kesilapan saya. Sekian wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.